Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tuaj txog hauv tshav pob 52 no, kuv yuav coj peb los mus saib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lossis tsoom tub ntxhais hluas noj peb caug hauv 52 no seb yuav muaj kev lom zem thiab txoj kev zoo siab li cas na nyob rau xyoo no. Vim rau qhov tias xyoo no kuj yog ib xyoo uas ua li peb pom thiab peb tau hnov tej xov xwm muaj kab mob. Tsis tas li ntawd kuj yog ib xyoo uas neeg tsawg tsawg thiab yom. Yog li ntawd peb sib cog mus saib seb xyoo no lawv yuav noj peb caug lom zem li cas thiab ho muaj neeg npaum li cas. Hnub no kuj yog wb npaj tuaj lig thiab na, tam no twb yog 3 moos tawm, tsis paub tias mus txog tom tshav pob seb puas muaj neeg pov pob li na. Yog li ntawd peb sib cog mus saib na. Tsis tag li ntawd kuj los yuav peb cov tub hais mus coj mus tha kom tag kis koj yuav zoo ib hnub nkauj kawg na. Koj mus tsev na yom. Coj hluas nkauj tod mus nyob ib leeg. Ib leeg ua ntej tau. Laij tij, kuv coj nej los saib ob tug noob ntxim ntxim hlub no na. Ob tug noob no nyuam qhuav tuaj ntsib kiag no xwb tsis tau paub li, ces peb mus no. Dab tsi, me noob koj lub npe hu cas? Kuv hu Mos. Mos xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lis. Xeem Hmoob Lis os. Es hnub no tuaj noj peb caug puas lom zem os? Tsis lom thiab, yam hnub no hnub xwb es nkaus tsis muaj neeg tuaj, tsis tshua muaj neeg tuaj ces tsis tshua lom zem. Es ntawm 52 no lawv noj peb caug tau tsawg hnub no na? Pem lawv rau xya yim hnub no thiab. Noj tau xya, tab sis ua cas ho tsis tau xaus pob li, vim li cas no? Tsis paub, heev kawg vas thib 25 no ces xaus. 25 los. Txhua txhua hnub neeg coob li no los yog coob tshaj no? Ob peb hnub tas los no neeg coob tshaj no. Thib no, dab tsi ne nug koj, koj puas kawm ntawv? Tseem kawm. Kawm dab tsi os? Kawm mos 7. Kawm mos 7. Ces noj peb caug nej kuj phav ntawv thiab? Peb tsis phav. Nej tsis phav. Es cas koj tuaj ua si laib no? Peb kuj tsis paub, sis kuj kawm tas ces tsis laib nkaus, cas no lawv tuaj ua hab no tag ces tsis laib kawm. Hnub no koj tuaj ua si puas lom zem rau koj thiab? Kuj lom thiab tsis lom thiab. Nrhiav puas tau laib tus hlub os hnub no na? Tsis laib os. Tsis laib li. Muaj tsawg xyoo no? Muaj 18 xyoo os. 18 xyoo. 18 xyoo ces ze ze qhov muaj tus hlub lawm. Tus hlub muaj ces tsis tuaj hnub no. Puas yog? Tus hlub mus dab tsi os? Pais kawm ntawv. Kawm ntawv. Dab tsi ne, ua tsaug. น้องคนนี้ เราว่าเราบ่ฮู้ภาษามงดีนะ ขอว่าเป็นภาษาลาวหน่อยหนึ่งนะ น้องชื่อแนวใด ซากุระ ซากุระ เสียงอาชี เสียงลีออ น้องเสียงลีเหรอ เป็นน้องของเราติ บ่ เป็นหมู่กัน เป็นหมู่กันนะ แล้วตอนนี้น้องจักปีแล้ว ตอนนี้ 16 ปี 16 ปีเหรอ น้องยังเรียนอยู่บ่ แม่น ม.7 แล้ว ม.7 วะ ອ້າຍ hais ພາສາມົ້ງເລີຍນະ ນ້ອງມາລີ hais ພາສາລາວ ປະຕິນ້ອງ hais ຕົວພາສາມົ້ງ ເດ ນ້ອງ hais ພາສາມົ້ງນະ ອ້າຍຊິບໍ່ hais ພາສາລາວ ອ້າຍ hais ພາສາລາວຊິແມ່ນນະ Hnub no tuaj si puas lom zem thiab? Muaj yus, muaj yus. Nrhiav laib tus hlub li? Tsis laib os. Tsis laib li, tsis laib li ces puas kam aib nrhiav ib tug rau koj? Laib mas. Yog li thov noob tus Facebook thiab tus lej WhatsApp, lej xov tooj. 02059664775. 02059664775. Facebook ne? Sakura, Sakura. Sakura, spell. Spell SAKURA. สองห้อง Hais ib zaug ntxiv raws dhau. SAKURA. Nej nyob hauv no los yog nej nyob hauv twg tuaj? Nyob Tsib Zaug Ob no. Tsib Zaug Ob no. Nyob บ้าน dab tsi? บ้าน 52. 52. Tsib Zaug Ob no. Zoo kawg, ຂອບໃຈເດີ. Kuv coj nej rov qab los ntsib ib tug me nyuam hluas nkauj ntxim hlub no na. Noob koj lub npe hu cas? Suab Nag. Suab Nag. Cas hais lus Kaus Lim luaj li. Es Suab Nag koj yog xeem dab tsi os? Xeem Kws os. Xeem Lis os? Hmoob Kws, xeem Kws os. Dab tsi Suab Nag koj nyob lub zos twg tuaj noj peb caug hauv no? Nyob hauv zos no xwb. Nyob hauv zos no. Nyob lub zos twg? Nyob ntawm Phu Qha Nwam no. Phu Qha Nwam. Lub kiag ntawm qhov noj peb caug no lawv tias Phu Qha Nwam no los? Phu Qha Nwam. Es koj puas kawm ntawv li cas os? Kuv tsis kawm ntawv lawm. Koj tsis kawm ntawv lawm? Ua cas ho tsis kawm ntawv lawm no? Es tus tub nkeeg kawm xwb. Ntshe ntxim ntxim hlub tsis xav kawm puas yog? Tsis yog, twb tus tub nkeeg kawm tsis kawm. Es twb tawm ntawv tau tsawg xyoo no? Tau ob peb xyoos no. Ob peb xyoos ces tsib xyoos os. Cas maj tawm ntawv luaj li. Tawm ntawv thaum kawm mos dab tsi os? Kawm ntawv qis txoj mus qhia. Kawm lawm tsis ua cas mas. Es tam sim no koj muaj tsawg xyoo na? Kuv twb laus laus. Tab tom muaj 20 xyoo los. Tseem yau kuv ob xyoo, tseem tsis tau laus. Es tuaj ua si hnub no nrhiav puas tau laib tus hlub? Nyuam qhuav tuaj txog no. Nyuam qhuav tuaj txog xwb. Es mus qhov twg cas ho nyuam qhuav tuaj txog no? Nyob hauv tsev tab sis tuaj thaij duab thiaj tuaj tsaus ntuj. Es dab tsi cas peb tuaj txog nej lub tshav pob no tsis muaj neeg li, yog yeej tsis muaj neeg los yog lawv mus qhov twg tas xwb na? Kuv tsis paub, tag kis no lawv tias neeg coob thiab no, tab sis tej zaum tsaus ntuj no lawv pais tsev tas. Pais tsev tas thiab, txhua txhua hnub thaum sawv ntxov thiaj muaj neeg los yog li cas? Yav tav su ntawd xwb. Yav tav su thiaj muaj neeg los? Ces yav sawv ntxov ces kuj tsis muaj thiab? Yav tsaus ntuj ces kuj tsis muaj thiab? Yav sawv ntxov ntawd ib yam li cov hluas nkauj ces yeej tuaj thaum tav su ntau ntawd, rau qhov sawv ntxov lawv tseem npaj lawv tus kheej ces yeej tuaj tav su ntawd, yuav tsaus ntuj ces pais tsev tas. Koj tuaj sim no koj xav li cas heev, xyoo no muaj kab mob li no thiab, thiab cov kwv tij nyob teb chaws Amelikas tsis los thiab no koj xav li cas xwb? Tsis xav li cas rau qhov ntshe zoo yam yeej, txawm tias lawv tsis los los zoo yam yeej puv kab teeb thiab, tsis paub tias lwm tus zoo cas, tab sis nyob rau ntawm kuv yeej puv kab teeb thiab. Yeej puv kab teeb xwb. Koj tsis muaj ib lo lus faj rau lawv los? Tsis muaj. Ua cas tsis muaj no? Tsis paub. Koj muaj tus hlub puas yog? Muaj mas. Muaj. Txawm tias koj muaj tus hlub thiab koj tsis muaj tus hlub los thov koj tus lej xov tooj, tsam pliag peb muaj ib co phooj ywg yuav xav ua phooj ywg nrog koj. Kuv tsis muaj xov tooj, yam kuv siv npawb nev ces kuv tsis muaj xov tooj. Facebook? Facebook los? Muaj mas. Qhia koj tus Facebook thiab koj xab pias maj mam hais ib tug zuj zus. Li ko. Kuv txawj hais os. Hais li yus sau, yus sau. Es hais kiag lub npe fev puas laib? Es yooj yooj yim. Sau tias Lawv Vam no ces yeej tawm mas. Lawv Vam. Lawv Vam. Lawv Vam. Hais nyuaj nyuaj koj sim xab pias, xab pias puas laib? Kuv tsis keej hais. Tsis ua cas. Ces li ntawd, ua tsaug.